Me Hmoob ntau tub lub na. Ua koos tas. Tus koos hu cas? Npua los. Raug ces tso dua los. Saib dawb, lawv ntaus tub lub mas koos tas tas cov no na. Cov tod ces cuab tas li na, peb tug tod na ua qhev tas li xwb las. Saib mas, yog ncaj tas, tes lub loj ya plaws lawm. Ne, saib mas, ncaj txaus. Cov no yog cov nas kis las ntaus tub lub no a dab ib keej tshaj plaws. Tso, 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 tso. Tso kom kiv kiv ntag na. Tso kiv kiv ntag na. Li no lawm, tso kiv kiv li no lawm. Yog, raug loo lauj. Yog, raug kiag lub ntxiv thiab, yog, raug tag nrho lauj. Ncaj mus no pom. Yog, raug thiab. Tsw av thiab. Lom zem tshaj plaws, hnub no saib lawv ntaus tub lub, nej saib puas lom zem thiab, lom zem tshaj plaws na. Los peb sawv daws saib lom zem tiag tiag li na. Saib na, lawv ntaus tub lub keej kawg na. Tso kom kiv thiab yeej vaj. Ua yog ya plho lauj. Yam peb los saib lawv ntaus no xwb. Tsis ncaj li tus no. Kuv tus YouTube thiab ua sawv daws tsaug li, sawv daws saib los yom, ua tsaug no sib ntsib.